Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Bapak Ibu, jumpa lagi dengan kami Epe juga. Di video kali ini kami akan melanjutkan bagaimana caranya untuk menambahkan suara pada aplikasi atau slide di Articulate Storyline 3 ini ya. Tentu Bapak Ibu harus menyiapkan suara atau aset suara yang telah disiapkan untuk mengiringi atau memberikan efek di menu-menu ini ya. Sebelumnya kita di video sebelumnya telah belajar untuk bagaimana menambahkan animasi di slide setiap tampilan di Articulate Storyline. Yang berikut sekarang kita akan menambahkan menambahkan suara ya. Tapi sebelum itu silahkan Bapak Ibu bisa subscribe channel ini agar Bapak Ibu tidak terlewatkan berita penting dari kami ya. Tentu konten-konten yang akan kami sajikan yang bermanfaat untuk Bapak Ibu sekalian. Baik, bagaimana caranya? Mari kita mulai ya. Pertama, silahkan Bapak Ibu klik ya. Mungkin di ini saya pilih siswanya ya. Kita kasih suara, misal ketika anak ini muncul kita kasih suara. Caranya kita klik siswa ini ya, setelah itu insert audio, kemudian cari filenya ya. Di sini saya akan pilih ini ya, klik gitu ya. Ini sudah masih proses ya. Sampai selesai ditunggu dulu ya untuk progres pemasukan suara ya, tergantung ukuran dari file suara ini biasanya. Nah, jika sudah muncul di sini ya berarti ini sudah muncul. Nah, saya tarik ke atas biar jelas ya. Oke, ini Bapak Ibu. Nah, sekarang kita coba preview dulu slide ini. Nah, ini ada suaranya ya. Oke, terus nah sekarang kita tambahkan lagi suara untuk tombol atau judulnya ya. Suaranya kita tambahkan ya, pilih ini insert audio. Nah, ini Bapak Ibu. Jadi suaranya ini nanti jelas di sini audio 1 tadi ya. Nah, untuk anak ini audio 2 untuk suara ini. Maka kita bisa pasang trigger ya. Trigger yang untuk pemicu agar suara ini nanti bisa terputar atau dimainkan saat media ini telah selesai. Audio 1 selesai, maka audio 2 akan tampil ya. Caranya klik di audio 2 kemudian tambahkan trigger, kemudian actionnya play medianya audio 2. Kemudian ketika ini ya, judulnya ini muncul, ini ya, judul permainan ini muncul, berarti objek atau setelah animasi atau suara dari audio 1 ini selesai, dilanjutkan suara ini saja gitu ya. Berarti media komplit ya, media komplit. Kemudian objeknya audio 1 ya. Jadi setelah audio 1 ya, atau begini, jadi audio 2 nanti akan play ketika akan play suaranya audio 2
ketika media audio satu ini sudah selesai terputar ya. Nah, itu oke. Coba kita preview. Nah, gini ya. Lalu kita tambahkan lagi untuk tombolnya, suara tombol ini ya. Tombol materi. Ini juga kita bisa rubah namanya ya. Double klik di sini. Bisa saja materi biar mudah mendeteksi atau mencarinya. Latihan. Oke. Ya. Di materi dulu. Lalu kita tambahkan trigger ya. Pemicu otomatis. Kita tambahkan suaranya dulu. Insert picture, tambahkan suara. Audio. Untuk ini ya, add. Saya tambahkan ini suara add. Ya, kita pasang lagi trigger untuk suara ini. Audio 3 ini ya. Ya, ini audio saya kasih nama sentuh ya. Jadi nanti ketika tombol ini digeser sentuh nanti akan berbunyi ya. Itu add trigger play media ketika media dia sentuh ya. Ketika mouse hover ya ini. Jadi ketika mouse nanti mendekati atau menyentuh tombol, maka objek sentuh objeknya yang disentuh berarti materi ya. Jadi suara sentuh ini akan play ketika mouse mendekati materi ya. Kita oke. Nah, setelah itu kita bisa copy trigger ini biar cepat, atau sekalian ya kita tambahkan touch. Jadi ketika disentuh juga diklik juga nanti akan berbunyi ya. Insert audio, kita touch ya biar berbunyi otomatis sesuai harapan kita, maka kita harus pasang trigger lagi ya. Trigger kita ganti dulu namanya touch. Kemudian ini trigger play media touch ketika user klik ya. Ketika diklik maka suara touch akan berbunyi ya. Objeknya tombol apa tadi ya, tombol materi. Oke. Nah, ini sudah ada materi, berarti kita lihat materi ya sudah ada 2 trigger di sini ya. Bisa kita cek Ibu di sini kolom trigger latihan, di sini ada belum ada trigger, masih kosong ya. Kemudian materi ada 2 trigger, play sentuh dan play touch. Kemudian audio. Sekarang kita copy saja ini trigger materi ini ya. Ini kita copy, klik kanan, copy, sentuh ya. Pastikan juga di materi latihan juga. Pastikan di latihan sini. Kemudian paste ini ya, di trigger paste, klik. Nah, latihan akan juga muncul. Sentuh, kemudian touch juga, klik kanan, copy di latihan. Pastikan juga di triggernya sini ya. Oke. Nah, sekarang animasi sudah ada semua ya. Untuk anak masuk ada, ini ada. Kemudian materi latihan tombol ini juga belum. Jadi
kita paste juga di home picture 2 ya, paste ini, terus nanti tinggal sentuh copy itu pastekan di ya sudah. Oke, sudah ada semua, touch dan sentuh. Jadi nanti ketika di mouse bergeser menyentuh akan berbunyi, dan ketika diklik juga akan berbunyi. Kita preview. Nah, ini sudah ada suara. Ya, sekarang kita tes tombolnya, coba. Ya, berbunyi Bapak Ibu. Ya, lagi. Nah, kalau kita klik coba. Nah, kita klik bunyi ya, ya gitu. Demikian Bapak Ibu cara menambahkan efek suara pada tombol atau animasi. Semoga bermanfaat ya Bapak Ibu. Selanjutnya kami akan memberikan tutorial juga ya untuk melanjutkan media interaktif dengan Articulate Storyline 3 ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe channel ini agar Bapak Ibu tidak ketinggalan mengenai berita terkini dari kami ya. Terima kasih telah menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.